Ахьшәашәара шааҟалалак, агрипп чымазара зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҳахоит. Убри аҟнытә, уи аҽацәыхьчаразы есышықәса ишаԥу еиԥш, Аԥсны иахьаҵанакуа ақалақьқәеи араионқәеи зегьы рҿы имҩаԥган ауаа авакцина рзыҟаҵара. Уи иахысыр ауп қәрала 6 мыз зхыҵуа ахәыҷқәа инадыркны адуцәа рҟынӡа зегьы. Алаҵа ззыҟаҵо ауаҩы агрипп чымазара еиҳа имарианы ихигоит, азгәалҭеит Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик. Уи лажәақәа рыла, авакцина аҟаҵара мҩаԥган ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи, иара убас ауаа рацәа аус ахьыруа аусбарҭақәеи рҿы. Аҳақьымцәа иара убас иазгәарҭоит, агрипп азы авакцина аҟаҵаразы ахәыҷқәа змоу аҭаацәа маҷымкәа, авакцина ахәыҷы игәабзиара иаԥырхагоуп ҳәа агәаанагарақәа шрымоу. Аԥсны аҳақьым хада илҳәоит, авакцина аганахьала уаҩы дзыцәшәо ҳәа акгьы шыҟам, уи аиммунитет еиҳагьы ишарӷәӷәо. Гексаксим ҳәа изышьҭоу авакцина Франциа иҭыжьын. Ари зхаҭабзиара ҳараку, ҳаамҭа иашьашәалоу вакциноуп, ихәҭоу ашәҟәқәа зегьы ацуп. Адифтериа, столбняк, полиомиелит, гепатит Б уҳәа ачымазарақәа рҽацәыхьчара иазкуп. Аспециалистцәа иазгәарҭоит ауааԥсыра рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу агрипп чымазара иуадаҩны изхызгогьы, ргәабзиара ахьыуашәшәыроу аҟнытә. Убри азы урҭ алаҵа заа иҟарҵар, агрипп чымазара рыхьыргьы ахгара рзымариахоит. Ауааԥсыра авакцина рзыҟаҵара мҩаԥысуан хәыда-ԥсада. Иара убас ақалақьтә хәышәтәы хәышәтәырҭаҟны имҩаԥысуеит аҿкы чымазарақәа рҽацәыхьчаразы авакцина аҟаҵара. Аҳақьымцәа изларҳәо ала, аҿкы чымазарақәа еиҳарак ианцәырҵуа февраль мзазоуп. Убри азыҳәан заа имҩаԥгатәуп иахәҭоу апрофилактикатә уснагӡатәқәа. Есышықәса нас, ишаԥу еиԥш, уажәы иаҳараӡак нас шықәсыки фымзи лхыҵуеит азын, нас аԥхьаӡа ҩымз анылхыҵуаз иҟаҳҵеит, нас ишақәнаго еиԥш. Уажәы иҟаҳҵоит сара, нас, егьырҭ ртәы сыздырам, аха ҳара есымша ианаҭаху ҳааны, апрививкақәа нас илзыҟаҳҵоит, иақәнагоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит азын. Егьыс нас иҟазымҵақәогьы ауп, мап ацәызкуагьы ыҟоуп, аха ҳара иаҭахуп ҳәаны иҟаҳҵоит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иаанахәеит арҭ ачымазарақәа ирҿагылоу авакцинақәа, урҭ зегьы ишахәҭоу рыҵәахразы аҭагылазаашьақәа рзаԥҵоуп. Абри ахолодильник авакцинақәа ахьҳамоу ауп, абри Гексаксим ҳәа ҳазышьҭоу ауп, компонентны иҟоуп абра шприцк аҿы, полиомиелит, гепатит, ХИБ зегьы абра, КДС. Аградусник аҿы, 2 инаркны 8-нӡа иҳамоуп, 80 ҳанааиуа иҟоу градус норма наҳҵо. Аспециалистцәа изларҳәо ала, агрипп, мамзар егьырҭ аҿкы чымазарақәа Аԥсны ауааԥсыра ргәабзиара сынтәа ашәарҭара иҭадыргылом, аха авакцина аҟаҵара хымԥадатәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит аҳақьымцәа.